Yɛs, jɛntulmɛn ɛn ledis, wi de tɛl una tɛnki bikɔs una dɔn de wach wi vidios, una de shia am, layk, kɔmɛnt ɛn sɔbskrayb. If na yu fɔs tɛm dis fɔ wach wi vidios, plis sɔbskrayb, shia ɛn kɔmɛnt, bikɔs if yu kɔmɛnt, wi go no if wi du mistek ɔ wi go tray fɔ impruv mɔ. Tide, a de wit a vɛri spɛshal gɛst we kam fɔ tɔk wit wi on a very specific, sensitive and very important topic. Bɔt i go tɛl wi bɔt insɛf brifli, tɛl wi in nem ɛn usay i de. Good afternoon, ladies and gentlemen. Mi na Dr. Alice Sumaila. Mi de du sɔntin in relation to wi mɔt, we na a vɛri, vɛri impɔtant tin. So mi na dɛntist. So wi de tide wit dɛntist. And without further wasting of time, a lɛ yu no se di bɔdi, di ol bɔdi fɔ fɔnkshɔn ɔl togɛda. If ɛnitin afɛkt yu an, i de afɛkt di ol bɔdi. Ɛnitin afɛkt yu mɔt, i de afɛkt ɛvritin pan yu. So tide wi de kam diskɔs di dɛntal ishu we pipul de fes. And of course, like a se, mi na jɔs fɔ lisin a gɛt tide. A de lisin ɛn jɔs aks kwɛstyɔn, bɔt a nɔ gɛt fɔ analayz natin ya. So a de gi di opportunity to di spɛshalist we de ya tide fɔ tɛl wi di ishu dɛn we pipul dɛn kin fes wit dɛntal. Wɛl, sɔm pipul dɛn we dɛn yɛri bɔt dɛntal, dɛn nɔ ivin no, bikɔs misɛf, bifo a bikɔm a dɛntist, a bin de rili baful ova da wɔd dɛntal. So we yu yɛri dɛntal, na di mɔt, ɔ wi kɔl am di oral cavity, we na di mɔt, di wan ol mɔt, inkludin di tit, di tɔng, ɔl di tishu dɛn we de insay di mɔt, na in wi kɔl di oral cavity. So as yu yɛri bɔt dɛntal, stret awe jɔs tink ɔf yu mɔt. Ɛn insay da mɔt de, na de di tit de, na de di tɔng de, ɛn ɔl di ɔda tin dɛn we a dɔn jɔs tɔk bɔt. Dis na a vɛri siriɔs kɔndishɔn we pipul dɛn kin go tru, bɔt dɛn nɔ kin pe atɛnshɔn to am. Na wan pat pan wi bɔdi we pipul dɛn nɔ ivin kia fɔ, dɛn nɔ pe atɛnshɔn, most pipul dɛn. Ɛgzaktli. Ɛn wi kin kɔmɛnd di wan dɛn we de rili tek kia ɔf dɛn mɔt. Bikɔs dis mɔt ya so we wi si, bɔku tin kin apin to am we kin mek ivin lɛk we a de tɔk to yu so, sɔm pipul dɛn de, if dɛn de tɔk to dɛn kɔmpin, yu go jɔs si di wan tɔn in bak, which min se da pɔsin gɛt wetin wi kɔl halitosis, we na smɛl mɔt ɔ bad odour ɔ bad brɛt. Bad brɛt. Ɛn dis wan ya so kin apin wans yu it fud, da fud de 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 insay yu mɔt. Nɔto ɔl yu go ebul swɛla, ɛn nɔto ɔl go kɔmɔt bay brɔshin. So da fud we dɔn de insay yu mɔt, i de dike ɔ rɔtin. Ɛn we i rɔtin, wetin i de du? I de prodyus asid fɔ bɔs ol na yu tit, we wi kɔl karis, we na in na di prɔblɛm we kin mek pipul dɛn se, "A gɛt tit tat." Ɔ if dat nɔ apin, dis ɔda wɔd we a yuz, we a se halitosis, we na smɛl mɔt, da rɔtin fud ɔ dike fud, jɔs tink ɔf we yu it na pan. If yu nɔ was am imidiɛtli, kip am 3 dez, yu no se i go dike, i de smɛl. Ɛgzaktli. Di sem na di mɔt. So da rɔtin fud, i go pul bad bad smɛl. So na dat mek sɔm pipul, if dɛn tɔk to yu, yu jɔs gɛt fɔ tɔn yu fes, bikɔs yu nɔ go ebul tɛl am na in fes se yu mɔt de smɛl. So na wan ɔf di tin dɛn na in de. Bɔt ɔl wetin de kɔz tit prɔblɛm na di fud we wi de it. Yu sɔpoz fɔ gɛt tit na yu mɔt fɔs bifo yu gɛt tit tat. Ɛn yu sɔpoz fɔ dɔn it fud we dɔn rɔtin de insay yu mɔt bifo yu gɛt tit prɔblɛm ɔ smɛl mɔt. So if yu dɔn gɛt dɛn prɔblɛm dɛn ya, aw yu go trit am? Wan ɔf di tin dɛn rili we bad ɔf na dis kɔntri we pipul dɛn nɔ pe atɛnshɔn, na we di tit, bikɔs di tit insɛf sɛf, i gɛt tri leyas. Oke. Wi gɛt di inamɛl we wi kɔl di krawn, we de ɔntɔp. Oke. So ɔntɔp de, if ɛni prɔblɛm apin, i nɔ kin tu siriɔs. If yu go na di sɛkɔn leya, we na di dɛntin, dis dɛntin gɛt smɔl smɔl tubules, wi kɔl dɛn dentinal tubules. Ɛn dɛn tubules dɛn de, dɛn gɛt nav ɛndins. Ɛn di nav ɛndins dɛn sɛnsitiv. So if di baktiria dɔn rich da dɛntin, we na di sɛkɔn leya, wetin de apin? Di pɔsin de bigin gɛt wetin wi kɔl sɛnsitiviti. If yu drink wam wata, i de shɔk am. I drink kol wata, i de shɔk am. So dat min se di prɔblɛm de insay di sɛkɔn leya. If i rich di tɔd leya, we na di sɛnsitiv pat ɔf yu tit, we na di nav, na da tɛm di pɔsin de kam ɔspitul di tit dat, bikɔs i dɔn rich da sɛnsitiv pat. Ɛn if da prɔblɛm de na da sɛnsitiv pat, di pɔsin se, "Mi, a dɔn yɛri bɔku stori bɔt pul tit, yu de go pul tit, yu de day, so mi nɔ de pul mi tit." Jɔs de swɛl. Yɛs, i de sidɔm. Ɛn we i sidɔm, i de bia di pen, i go put mɛdsin de, i go drink ɔlkayn tablɛt. Yɛs, ɔlkayn tin, i go put pɛtrol, we mi nɔ ivin no bɔt way dɛn de put am. Di tit go bigin brok, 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 brok. Di infɛkshɔn nɔ stɔp o. I de kɔntinyu fɔ inved. Ɛn we i rich na di apɛks ɔf di tit, we wi kɔl di rut, di ɛnd ɔf di rut, wetin de apin? I de fɔm an absɛs. Absɛs na bwɛl. Ɛn dis bwɛl ya so, yu nɔ stil pe atɛnshɔn. Yu se, "A, mi tit dat biznɛs, a nɔ go ɔspitul." Yu jɔs de tek mɛdsin. Wetin go apin? Da bwɛl insɛf de fɛn wetin wi kɔl fistula tract. I de fɛn say na we fɔ bɔs. Yɛs, rod na we da bwɛl de go go. So wetin de apin? I de kam naw na di tishus. Wi kɔl am spes infɛkshɔn. I de bigin sidɔm naw. I de big, i de big, dɛn di jɔ dɔn swɛl. Ɛn da tɛm de yu go si wan man jɔs grap ya naw. I se da man bin dɔn mek plaba ɔf sɔmbɔdi. Na in dɔn sɛn sik pan am. Ɔ di pɔsin sɛf we dɔn afɛktɛd, i go bigin tink naw ɔlkayn tin. Wɛda na mi wokin ples dɛn dɔn du mi, dɛn dɔn sɛn sik pan mi, ɛn i bigin go naw to Pa Sori, Mami Kadiatu, you name them. I de west ɔl in mɔni, west in tɛm. Fɔ tin we fɔ dɔn du ali. Ali. Ɛn sɔm pipul dɛn kin kam wit dat kayn kɔndishɔn. De tɛl yu se dis dɔn de pan mi 3 ia. Ɛn we dis dɔn apin, dɛfinitli da bwɛl de gɛt fɔ bɔs na do, i bigin uz tɔf. Ɛn dis tɔf ya so is so ɔfɛnsiv, yu nɔ de ebul sidɔm nia da kayn pɔsin. Ɛn i so ad fɔ mɛn bikɔs ya so wi gɛt adipos tishu dɛn. Tishu dɛn we na lɛk fat, bɔta. So ɛni kɔndishɔn we apin pan di jɔ, i vɛri ad fɔ mɛn. If yu kam na dis kayn pat ɔf yu bɔdi na de swɛl, wi kɔl am di denjrɔs eria ɔf yu fes, dɛfinitli yu nɔ de ebul fɔ brid fayn, most pipul kin day. If i apin dɔŋ ya, i swɛl wan pat ɔ i swɛl tu pat, we wi kɔl am bilateral swelling, wi kɔl am Ludwig's angina. Dis Ludwig's angina, wetin i de du naw? I de kɔmprɛs naw yu trot naw, yu airway, ɛn i de blɔk am. Ɛn we dis apin, dis na an imajɛnsi. Wi de tek da pɔsin de na tiata imidiɛtli fɔ du a bougie. Wi kɔt ɛn mek wi mek lɛ di tɔf kɔmɔt, wi kɔl pɔs, i ooze awt fɔ lɛ dis pɔsin go gɛt in wɛlbɔdi bak. Oke. So dat ya na vɛri, vɛri siriɔs ishu dɛn we pipul dɛn nɔ de pe atɛnshɔn to. Yɛs, dis, as wi de se, dis na a very engaging topic. Mi, yu si, a de lisin, a jɔs de lisin ɛn wach bikɔs a nɔ sabi. Yusɛf, a no se yu go dɔn bi afɛktɛd, ɔ pɔsin we yu no go dɔn bi afɛktɛd. Shia dis vidio, lɛ ɔda pɔsin ebul lan frɔm am ɛn no se dis na di we ɛn mana aw fɔ privɛnt di ishu ya, ɔ wetin fɔ du mek a nɔ gɛt dis kayn tin. Dis uman dɔn sho wi di kɔzis we bes ɔn fud ɛn wi kialɛsnɛs ɔlso fɔ tek kia ɔf dis mɔt we de kɔz dɛn ishu ya we dɔn kɔl so. Bɔt aw fɔ trit dɛn tin ya? Bikɔs if i dɔn apin to yu naw, aw yu Wɛl, ɔnɛstli, a stil bin de tɔk ɔn di prɔblɛm dɛn. Lɛk wan ɔf di prɔblɛm we a analayz jɔs naw na di swɛlin. Yɛs. Wi dɔn tɔk bɔt di halitosis we na di smɛl mɔt. Oke. Dɛn di siknɛs naw we a se if i dɔn inved, we na in kin mek ayda wi pul di tit ɔ dɛn du wetin dɛn kɔl rut kanal, pul ɔl di nav, dɛn put simɛnt, krawn, ɔl dat. Bɔt wi nɔ de go ɔp to dat. Lɛ a jɔs sho brifli. Oke. So we yu dɔn gɛt dis prɔblɛm, wetin kɔz am na di fud. So aw fɔ privɛnt am? Na lɛ yu nɔ gɛt no fud, rɔtin fud insay yu mɔt. We min se yu mɔt fɔ ɔlwez klin. As yu it. Yɛs. Ɛn aw yu go du dis, yu go achiv dis? Nɔmba wan, di kayn brɔsh dɛn we wi de yuz, dɛn strɔng strɔng brɔsh dɛn, na vɛri rɔng we dat de fɔ klin wi tit. Ɛn wi to wi ya, if yu kam, wi de ebul fɔ tich yu di kɔrɛkt we fɔ brɔsh yu tit we yu nɔ go gɛt dɛn prɔblɛm dɛn ya. Oke. Ɛn wi gɛt a patikyula we we wi de klin wi tit, we na bin di rɔng we wi de brɔsh. Ɛn if yu aks ɛnibɔdi, na da sem we dɛn go sho yu. Mi nɔ no usay wi ɔl go lan fɔ brɔsh di tit. Ɛn da patikyula mɛtɔd de, wi kɔl am plastering method. Ɛn wans yu brɔsh yu tit da we de, yu jɔs de go kip di dɔti, di fud patikul insay yu mɔt. So yu kin fɛn ɔt se sɔm pipul dɛn, if dɛn opin dɛn mɔt, awtsayd klin, bɔt insay dɔti, bikɔs dɛn jɔs de plasta di dɔti insay. So a spɛshal we de, we wi de klin yu tit, wi sho yu di kɔrɛkt brɔshin tɛknik we yu nɔ de gɛt tit at, ɛn di kayn brɔsh we yu fɔ yuz. Nɔto strɔng brɔsh sɛf de klin tit. Wi tit na sɔft tishu. Yu de se a nɔmɔ i strɔng, bɔt na sɔft tishu. If yu kɔntinyu fɔ yuz strɔng brɔsh, i jɔs fiba lɛk we yu de tek, lɛk dis glas, yu tek pɔt skrɔb, yu bigin skrɔb di glas wit, yu de wia awt di glas, di sem tin wit tit. So yu nɔ fɔ yuz strɔng brɔsh pan yu tit at ɔl. Na sɔft brɔsh. Ɛn di kayn tutpest we wi de yuz, sɔm pipul dɛn fil se na di brand. Sɔm pipul dɛn kin se, "A de yuz Pepsodent, a de yuz Colgate, Crest," yu nem dɛm, dɛn dia pest, aloe vera, dɛn go lay pan dɛn insay bɔs, ɔl kayn tin. Bɔt nɔto di pest de du di biznɛs. Di pest, wetin wi want insay di pest nɔmɔ, wi kɔl am fluoride. Dis fluoride, wetin i de du? Lɛk vanish we kapɛnta dɛn de mek dɛn wud, dɛn de vanish am. Dis vanish de protɛkt am frɔm bɛd bɔgs, sɔri. Lɛ bɔgs dɛn nɔ it di wud. Yɛs. Di sem na so fluoride de du to wi tit. If yu de yuz ɛnitin lɛk mouthwash, yu kɔnten fluoride, yu pest kɔnten fluoride, we yu de klin yu tit wit am, i de protɛkt am ɔlso frɔm caries and all that stuff. Yɛs. Ɛn dis dɔti we a de tɛl yu bɔt, fɔ sɔm pipul dɛn, i kin so accumulate. The first layer is soft, wi kɔl am plaque. Bikɔs wi gɛt mineral dɛn na wi mɔt, lɛk calcium, ɔda minerals dɛn, i de miks naw wit da sɔft fud, ɛn i prodyus asid. Ɛn we i dɔn prodyus asid bak, i de calcify, i de strɔng. So we yu de pul am, dɛn kɔl am crab. I strɔng so, wi kɔl am calculus. So da calculus de offensive. If yu wach am ɔnda microscope, plenty of bacteria, i ful of microorganisms. So we dɛn kin se tumbu de na yu mɔt, na tru. Bɔt di tumbu, yu nɔ de si am wit yu naked eyes. Yɛ. So dɛn blak majik dɛn we kin go, dɛn put mɛrɛsin na yu mɔt, dɛn se yu dɔn pul tumbu, na blak majik. Yu nɔ go ɛva si di tumbu we de insay yu mɔt wit yu naked eye, pas yu yuz a microscope. So baktiria tru tru de na wi mɔt dɛn. Dat de di nɔmal flora sɛf, Gɔd i mek commensals, i put am na wi mɔt fɔ lɛ dɛn ebul fɔ protɛkt di GI tract. So dat de fɔ de de. Bɔt if yu dɔn pas mak naw wit di fud, rɔtin fud, bacteria and all that, i go kɔz a lot of problem. So fɔ privɛnt dat, wi nid fɔ klin wi mɔt. Tri tɛm pa de na wi fɔ brɔsh. Ɛn da kɔrɛkt brɔshin tɛknik, wi de ɛnkɔrej dɛntal klinik de. Lɛk di say we una go ebul fɔ fɛn am, if una layk, shia ɛn kɔmɛnt, dɛn dɛn go notifay una ɔf di patikyula ples we una go gɛt dis kɔrɛkt tritmɛnt. We yu kam de, dɛn go tich yu di tɛknik aw fɔ brɔsh ɛn di nɔmba ɔf tɛm we yu fɔ brɔsh yu tit, di kɔrɛkt brɔsh ɛn di kɔrɛkt tutpest we yu fɔ yuz. So dat de na di tritmɛnt ɛn di privɛnshɔn mɛzhɔs, bikɔs if wans yu mɔt klin, a nɔ fil se prɔblɛm go de. Yɛ, prɔblɛm go de. Yɛs, yu si. Yɛ, so viewers, if yu wan no dis ples we dis uman de du dis wok, aks yu kwɛstyɔn na di kɔmɛnt, dɛn sɔmbɔdi go ansa yu ɛn gi yu fon nɔmbas ɔf udat yu fɔ kɔl. Bɔt dis na di ishu dɛn we de sɔrawnd dis dɛntal ishu we pipul de fes. Wɛl, yu dɔn gi wi di kɔzis, yu dɔn gi wi di tritmɛnt, yɛs. So aw fɔ privɛnt dis ishu? Wɛl, akchwali, lɛk, na di privɛnshɔn a de tɔk, bɔt lɛk di tritmɛnt naw, na di ɔspitul. Oke. If yu kam na di ɔspitul, wi de kam du a thorough examination. Wi kɔl am diagnostic, examination and diagnostic. Sɔm pipul dɛn kin kam, dɛn se, "Mi tit de at, a wan lɛ yu kam fil am." So dɛn kin yuz da wɔd, "A wan lɛ yu kam simɛnt am." Ɛn we yu kam, wi nɔ jɔs kam, wi kam du wetin yu de tɛl wi. Yɛ. Wi de du wi diagnosis ɛn wi tɛl yu wetin wi si. Wi gɛt di provisional diagnosis ɛn wi gɛt wi final diagnosis. Oke. We wi dɔn du di provisional diagnosis, based on wetin yu de tɛl wi, wi dɔn gi, dɛn wi chɛk ɔl yu mɔt. If wi si dɛn crab dɛn de, dɛn dɔn so bɔku pan di tit. Sɔm, i kin mek se di tit gɛt da grade 4 mobility, dat min se i de tɔn tɔn. Wi kɔl am periodontitis bikɔs di periodontal ligament we ol da tit de insay di mɔt, i dɔn lus, i dɔn slak. Ɛn we dat de apin, di tit go jɔs de shek. Sɔm man na bred nɔmɔ i go bɛt, dɛn di tit kɔmɔt. Sɔm man, yɛs. Sɔm man de lɛf brɔsh in tit sɛf, in tit kɔmɔt. So da kayn kɔndishɔn de kin mek wi gɛt wetin wi kɔl gingivitis. Big wɔd de. Dis gingivitis ya na inflammation of the gum. So di periodontitis, as a se, na fɔ lisin bɛtɛ de fɔ na ya. So as a se, di gingivitis na inflammation of the gum. Oke. Dis gɔm ya so, wi gɔm, i fɔ bi rɛd, layt pink in kɔlɔ. If yu si yu gɔm dɔn bigin rɛd pink in kɔlɔ, a min rɛd in kɔlɔ, it min se i dɔn gɛt bɔku blɔd vɛsɛl, i dɔn inflame, i dɔn swɛl. So wetin kin apin, as yu tɔch am, i bigin blid. Sɔntɛm as yu put brɔsh na yu mɔt, i bigin blid. Especially dat strɔng strɔng brɔsh. Yɛ, so dat kayn kɔndishɔn dɛn de na klinin. Wi gɛt wetin wi kɔl hygiene. Wi gɛt scaling and polishing. Wi klin am, wi kɔl am root planing. Klin yu tit fayn, pul ɔl dɛn dɔti dɛn de kɔmɔt. Ɛn we wi dɔn du dat de, wi tich yu naw di brushing technique. Wi gɛt spɛshal tutpest we wi de yuz wi brɔsh yu tit. We yu go brɔsh yu tit, yu de vɛks se, so a nɔ bin de was mi mɔt trade. So na so. Yɛs. So afta dat, yu go rili aprishiet yusɛf, se, tide a dɔn gɛt klin tit. Exactly. Ɛn yu nɔ go fred fɔ tɔk na pɔblik sɛf. Yu nɔ go fred. So a kin tɛl yu, a se, opin yu mɔt, de big big wan ɛn laf, bikɔs insay yu mɔt, in ɛn awt, ɔlsay klin. Ɛn ivin dis wi tɔng, sɔm man nɔ sabi klin am. So dɛn de kɛr di brɔsh go insay, in ɛn awt. I pɔsibul se yu go awt, yu kam in. We yu go awt, na yu nɔ kam in egen. So yu de lɛf di dɔti de. So yu dɔn si. So di spɛshal tɛknik de fɔ brɔsh. Bɔt if di tit de insay di nav naw, i nɔ swɛl yet, we yu kɛr am, natin nɔ de fɔ du. Wi kin pul am fɔ lɛ yu nɔ gɛt dis prɔblɛm we go lid yu to dis kayn kɔndishɔn we pipul dɛn go rɔnawe pan yu. Wi kɔl am extraction. Bɔt if wi si se di fɔs layer na in nɔmɔ afɛktɛd, di enamel, wi jɔs de klin ɛn put a filling, no prɔblɛm. Oke. If i afɛkt di sɛkɔn layer, wi kin klin am, wi put a base we na mɛdisin we go fɔm a catalyst reaction, i fɔm nyu dentin, dɛn prɔblɛm nɔ go de, wi put a filling, no prɔblɛm. Bɔt if i de insay di nav we na di pɔlp, di peshɛnt kam se, mi dis tit, a nɔ wan pul am, a wan lɛ yu fil am, a go tɛl yu se dat de na unprofessional jɔb, mi nɔ go du am. I unethical. Bikɔs a no se if a du am, a dɔn kɔmpromayz yu layf. Ɛn a nɔ want lɛ yu day. Yu kam to mi, yu trɔst mi, yu abop pan mi, yu dipɛn pan mi fɔ mek a gi yu wɛl bɔdi. Yɛ. So mi nɔ go kam bikɔs a want yu mɔni, bikɔs definitely filling i dia smɔl pas extraction. Oke. Bɔt sɔm pipul dɛn, bikɔs dɛn want di mɔni, dɛn go se, oke, a de klin di tit, i put di filling, se go om. Di peshɛnt nɔ de rich na get sɛf, i dɔn bigin fil pen. Sotɛm we yu kɔl am, se go drink mɛdisin. Wi nɔ de du dat de. Yɛ. Wi de gi yu kwaliti savis ɛn wi de gi yu kia, yɛs, we bi fɔ se i nɔ go kɔmpromayz yu ɛlt, i nɔ go kɔmpromayz yu layf, yu go gɛt lɔng layf ɛn wɛl bɔdi. Yɛ. So if wi si se da kayn tit de insay di nav, na fɔ pul. Oke. If wi si se i de insay di fɔs ɛn sɛkɔn layer, na filling. Oke, so una de du extraction, dat fɔ pul di tit. Fɔ pul di tit. Wetin na filling? Di filling, as a se, if na matirial dɛn wi de yuz, wi gɛt difrɛn kayn ɔf filling. Wi gɛt yu tit kɔlɔ filling fɔ aesthetics. Dat na lɛk fɔ di frɔnt tit dɛn, yu wan gi a nays smayl. Wi nɔ go put dat blak ɔ silva filling na di frɔnt. Wi kant du dat. Oke. I nɔ fayn. Oke. Na di bak wi go yuz dɛn kayn dɛn de. Dat i discretion if a wan yuz am. Bɔt if a si se a gɛt di tit kɔlɔ filling we go mek yu smayl fayn lɛk di sem tit kɔlɔ, a go luk fɔ yu kɔrɛkt shed, dɛn na in a go gi yu. Oke, so extraction, filling ɛn cleaning. Cleaning, yɛs, bikɔs fɔ pul ɔl dɛn dɔti dɛn, dat calculus, plaque, lɛ di gingivitis go, ɛn we a de brɔsh am. If yu gɛt gingivitis, yu go se, "Dis dɔkta, i dɔn wund mi mɔt," bikɔs yu go si blɔd te. Bɔt afta di cleaning, as di gɔm dɛn dɔn klin, no mɔ bleeding. Yu nɔ si blɔd igen. Yu nɔ si dɛn krab dɛn. A kin ɔlwez tɛl dɛn, a se, "The Egyptians you see today, you will see them no more." So afta mi cleaning, no mɔ Egyptians. So, fambul dɛm, share dis video. Lɛ pipul we de gɛt dɛn issues ya no se there are places we dɛn fɔ go ɛn dɛn gɛt di specific nɔs dɛm ɔ dɔktɔ dɛm we go tek kia ɔf dɛm at affordable prices. As a se, aks yu kwɛstyɔn na di comment box ɛn pɔsin go de we go ansa yu di location or prices, yɛ? Yɛs, viewers, mi, na kɔle a gɛt tide o. A dɔn lisin te, a dɔn lisin. Dɛn dɔn kɔl mi gingivitis, dɛn dɔn kɔl cavities. A nɔ sabi dɛn bɛtɛ. Bɔt Dis uman, di we a de lisin, i nid fɔ tɛl mi usay i go stɔdi dis specific program ya so we de mek naw i de sev pipul dɛn layf dɛn. Yɛs, tɛl bɔt. Wɛl, mi rili na a kɔl nɔs, bikɔs bifo a bi a dentist, mi na bin a nɔs, ɛn a dɔn tren na nɔsin skul, School of Nursing na Lightfoot Boylston Street. A dɔn wok na di referral ɔspitul na di kɔntri we dɛn kɔl Connaught Hospital frɔm 2002 to a de tɔk to yu so. So, bɔt bifo a kam bi a dentist, a gro intrɛst bay we a si di we we dentist dɛn de traumatize peshɛnt dɛn. Oke. We a go du wetin wi kɔl special unit, a go si di we we dɛn de manhandle peshɛnt dɛn, a nɔ bin fil gud. So yu gɛt di pashɔn. So a bin dɔn gɛt da pashɔn ɛn a bin dɔn gɛt da dizaya fɔ se wan de a mɔs bi a dentist. Fɔ ɛp ɔda. So a kam yɛri bɔt a dɛntal ɔspitul. A se, wɛl, a fɔ aplay. Ɛn a pre to Gɔd. A se, "God, please, can you please help me fɔ mek dis mi drim kam tru?" Ɛn among di 100 aplikeshɔn dɛn we kam, a tink na mi na di fɔs pɔsin we dɛn tek. So to God be the glory for that. So a bigin wok de as a dental nurse assistant. As a de wok as a dental nurse assistant, a bin so curious. A bin want fɔ no ɛvritin pertaining dis tit biznɛs. Exactly. So, ɛn a bigin pre bikɔs wi nɔ gɛt dɛntal ɔspitul, a min dɛntal skul na Sierra Leone fɔ tich dentist dɛn. So as God will have it, a kip praying and fasting. So wan de, na in mi bɔs kɔl mi, se, "Alice, do you have a passport?" Na in a laf. A se, "To go where?" A se, "Fɔ go na mi vilej." Na in i se, "No." I se, "I have a dream that you guys will go to somewhere and acquire, yes, your knowledge in this dental business." So a se, "Papa God, my prayer has been answered." So rayt de, a bigin pre naw ɛn fast. So dɛnsɛf de tray naw fɔ gɛt ɔl di documentation. Yɛs. And luckily, we are fortunate to go to India, we na one of the best dental schools dɛn na di wɔl. Wow. Yɛs, di pipul dɛn very good at medical and IT business. Wow. Ɛn di ɔspitul we a go stɔdi na a Duncan Hospital na Raxaul, insay India. Fɔs, a bin de na New Delhi fɔ sɔm tɛm, dɛn leta naw wi go na Raxaul, na India. Na de a go acquire mi nɔlɛj na di EHA. So na de a gɛt mi nɔlɛj. Wow. Ɛn 3 years, 6 months course we bin fɔ du about 52 modules, dɛn compress am fɔ wi dat wi du am insay shortest possible time. Wow. Dɛn nɔ alaw wi fɔ kuk, wi nɔ de buk, wi nɔ de du natin, na buk nɔmɔ. So insay de wi du wi theory, wi du wi practicals, ɛn wi du wi surgical. So wit dɛn sores dɛn we kin kam, a ebul du incision and drainage, a ebul tek kia ɔf dɛn. So, ɛn tank Gɔd, dɛn pipul dɛn we bin dɔn de kam to mi, sɔm de se 3 years a gɛt dis bwɛl, sɔm 2 wiks na in a de gi dɛn. Dɛn dɔn gɛt dɛn healing. So na de a ebul gɛt. Ask yu kwɛstyɔn na di comment box. Yu go no mɔ bɔt dis ples ɛn dis pɔsin we de tɔk so. So, wetin na yu final message to pipul dɛn out there we de fes dɛn issues ya? Wetin na yu message to dɛn? In the first place, a wan ɛnkɔrej, especially yɔŋ wan. Mi, sɔmbɔdi we gɛt 32 tit na in mɔt, na in a want. Sɔm man go se, "Mi, a nɔ wan de gɛt tit tat. A nɔ de go na ɔspitul." Yu nɔ gɛt tit tat, bɔt yu go wan de gɛt am as lɔng as yu de it fud, bikɔs na a constant battle. Tek kia ɔf am. So wan, lɛ wi de ɛnkɔrej dɛn, lɛ dɛn de kam fɔ, wi gɛt wetin wi kɔl dental hygiene ɛvri 6 months. Ɛvri 6 months, yu fɔ kam mit yu dentist. Dɛn du yu cleaning ɛn check up ɛn si. Sɔm pipul dɛn kin kam ya, dɛn nɔ ivin no dɛn prɔblɛm. We a kin dɔn du di diagnosis, a tɛl dɛn se na dis na yu prɔblɛm. Sɔm kin de shek in ed, i rili no se na tru. So sɔm dɛn nɔ kin no, na we dɛn kam a tɛl dɛn. So if yu de kam fɔ yu dental checkup, dɛn yu go no yu prɔblɛm. So wi de ɛnkɔrej, especially yɔŋ wan dɛn, duya, insay di poda. Sɔm ali mɔnin dɛn, if yu sidɔm nia yu kɔmpin pasenja, i nɔ kin izi. Ɛn sɔmbɔdi we gɛt smɛl mɔt, i de tɔk bɔku o, una ɛkskyuz mi fɔ langwej. Bɔt rili, sɔmbɔdi we gɛt smɛl mɔt, i de tɔk plɛnti. So di wan we de nia yu go shem fɔ tɛl yu se, "Mama, yu mɔt de smɛl, sista, yu mɔt de smɛl." So duya, wi want di kɔmyuniti fɔ bi klin. Wi want fɔ liv na vɛri nays kɔmyuniti, ɛlti kɔmyuniti. So una kam na di ɔspitul fɔ mek wi de du una klinin. If yu tit tat, nɔ put mɛdsin de. If i brok, las tit, a nɔ de pul las tit, kam. Wi na profɛshɔnal. Las tit, bay Gɔd in pawa, wi go ebul pul am fɔ yu. We yu go, na yu de bring kɔstɔma fɔ wi. Wi deliberately rifyuz fɔ advatayz bikɔs wi want lɛ wi wok advatayz fɔ wi. Ɛn if a du gud wok fɔ yu, we yu go, yu mɔs bring wan pɔsin. So na so wi de du. Ɛn misɛf stil want fɔ tɛl dɛn plɛnti tɛnki fɔ lisin ɛn admɔnish dɛn egen We yu tit de at, nɔ go put kɔntri mɛdisin. We yu jɔs wɛl, nɔ go to Mami Kadiatu ɔ Pa Sori, dɛn go it yu mɔni ɛn lay pan yu. Ɛn na sik dɛn sɛn pan yu. Nɔbɔdi nɔ gɛt natin fɔ sɛn pan yu fes. As yu si yu jɔ dɔn swɛl, rɔn to di ɔspitul. We yu kam, wi go ebul fɔ gi yu di kɔrɛkt tritmɛnt we go mek yu nɔ gɛt tit at egen, ya? Ɛn brɔsh yu tit. Kam, lɛ wi tich yu aw fɔ brɔsh am. Tɛnki plɛnti. Thank you very much. So thank you very much and share this video. Let this video go far and wide so pipul go gɛt an understanding of di mistek dɛn we wi dɔn de du concerning wi mɔt. Thank you. Yeah.